Kompañia Baixente sei apoiu Ministériu Saúde atu redús moras dengue iha rai-laran. Tersa-feira semana ne'e, Xefe Ezekutivu Kompañia Baixentes, Giorgio Rosa ho ekipa, enkontru ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, loron 4 fulan Outubru tinan 2022. Hafoin enkontru ho Xefe Estadu, Xefe Ezekutivu Giorgio Rosa ba jornalista sira informa prezensa iha Timor-Leste atu fó apoiu ba problema moras dengue ne'ebé Timor-Leste enfrenta. Baik, sira mai, objetivu ne'e atu hasoru Prezidente kona-ba potensiál ne'ebé sira atu bele ajuda Timor-Leste, liuliu ba ita-nia problema saúde ne'ebé ita hasoru, hanesan dengue, sira atu mai buat sira ne'ebé sira bele ajuda, liuliu ba ita-nia governu. Aban sei hasoru Ministériu Saúde, ne'ebé ohin sira dehan sira sei ko'alia barak, depois de hasoru malu Ministériu Saúde, i orsida loraik sei hasoru WHO, depois mak sira dehan sira sei ko'alia barak. Tuir planu, kompañia ne'e sei kontinua hala'o enkontru ho Ministériu Saúde hodi introdús teknolojia ne'ebé bele redús moskitu ka susuk ne'ebé provoka moras dengue. Reportajen Selviana Kat, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.